Previously on Mdyangu Comedy Series. Zeka. Ndili kuti. Mwepo. Bongo. Fika. Ehe. Ajangu ino amene. Ah, bwanji. Uno muzafuna chani? Singoli ndikucheza ndi anzanga wala. Ma poti yanga. Ndimaende kuenda naso mapoti matina tenga wa ndicheze nawo. Isabuna bwino. Zori kuno ndikwana soko iyayi. Ah, ndisino kuona soko. Ndiye kuti basa babu abe kunde kunde konkuno. Ine ndikucheza ndi awa. Ine ndikucheza. Ah, ajangu. Bwanji. Sino ndakulu eti. Alisa kuzoti dziko lino. Kukhala twakita amachimo chimwa chimwa. Eti. Ndiye inu mukamulangidwe ndi machimo anu. Ineso ndikalangidwe ndi machimo. Yes, ndi machimo anga. Suti unakalangidwe fucha machimo anzake. Indanani chimongamo. Sino khane kupita. Andimvesa. Ah. Na Ine ndikucheza mimi ndinu. Zokuti ndizinama pano ndikhayenda Afro Franco. munthu amaboza. Eh. Sindikufuna. Sino sino Andimvesa. mutina kuti ndi ochimwa ndani. Mai. Eya. Zimene wakuuza ndi banja apo Priska. Zonse wakuuza ndi Priskazo. Ndizoona. Zona. Ndizoona. Inu simuli bwino inu. Ah. Inu tamati ena ba. Inu bambere muli ndi dede muli ndi zinthu. Inu. Kuli chisekelele cha. Osakula nacho. Muzikulani ndichisekelele. Sikangala kati. Azikupita. Iyayi, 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 ndikuuza Usapange tamverani, tamverani. So iri vuto la inu sifa manimvera inu. Ndibala khati nje banja limene nkhosa wacha si mulungu Musapange zimenezo siyani musapite tupikani mafuta anu zimenezo amulelera Taonani, inu kodi inu vuto la inu ulibe secret. Ndipo ndimazazo sura ndi khati nenani munthu ochenjera bwino bwino umene amapangira anthu ena kwaba khati chani kubweresa nyumba mukananenera ku polisi inu. Ndikupita basi fa tena. amuleva musapite inu musapite tukisani mafuta zimenezo musapange bamba gabi musapange muzindipea ndinakazano eti Sapano tamvera tamvera ine zoti ziyakangana ndi sindikufuna yani. Ine mwana mndipanga ni support. mupange sapoti zimenezozo Nkazo ndiloloso ndipanga support. musapange amulelema zimenezo musapange chonde musapange musapite Ndeni ndeni no mayanga tisopato. Banja lomwe ndiyo masanduka mayanga. Za za usiku. Ndipo Baba Gabe. Oho. simufuna ndimvera Ndikacho kaka ndikakubala ndi Mose ku. ndikuti zikwikani mavuto zimenezo amulelemba zikwikani mavuto zimenezo musapange inu ine mwamuna uyu ayi kodi ah. Ah, mbendo hapo no? Ambendo hapo no? Koma dzulo pyandika. Limene litulo ndipo inu munthu akuziwa yekha kunena kuti no pano pundira chakaza chewa ali pa chinkhondo chopsa ndikumagona tulo chonchi koma anthu ena khandi kupepera khandi chani akhandi kasipe papo akanagona ngati kalulu maso azipanga kuti akazi akamabwera zoti ah dadi sakugona ali maso choncho olo azibaya amene achamene alili chasanda kutenga piri basi kuti pwe koma ndivu choncho taonani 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 taonani. Hey. Kuto akazi usiyaja ndito akufera izi. Munthu osakongora ngati amene akazi kumamufuna choo chati tichani. Olowani kwacha alibe. Ambwendo abwino? Mthambo ambwendo abwino? Iwe mlevu. Bwana wanga. Ufuna chani nyumba mwanga? My lord, my landlord. Ufuna chani nyumba mwanga muno? Eh? Iyo ili kuti ndafika kumene apapa. Nditati akoni ndiyambe pemphero. Mene fani ndiyambe ndiyambe kunga pemphero mene mazuka tati ah mazuka mnthawi yachi yapadaliso. So fungo likuchoka kuti? Eh? Munali fungo fungo uchoka kuti yatiti kuti? Aya, sopano ina njangweti sitimapanga chocho gwani pasamoni. Yeah. Bwanji ndili bwino. Chifukwa amene mupanga kundi khanga kundi kutsano khanga tina kusapasana ulemu. Zimene mukundiyankhula zinuyo ngati monga inuyo monga mkulu wa mbabuzi panopo landlord wa ineyo amene makukhulupirira nthawi zonse, tiye tipasane ulemu, tingotero mwachidule eyetwe. Ulemu wapapa ukanapasa ulemu ndiwewe. Wanipa? Iyayi, tisafike tisakhanga tipatizikangana. Ino mkanangothokoza basi. Amanena kuti nyumba imene ikufikira ikufikira mulendo ndi nyumba ya madaliso. Manimva iti moti ino ndi munthu wa madaliso apa, ndipo sitizakuchitikatu. Mbuyachenera kwera phiri nditere ndikuona madaliso. Ndifani nalota nkhunda, nalota nkhunda ziwiri pa pa pa. Ah, ili kutere ala panga manja yako chonchi, ili kupanga chonchi amene ndi zinthu zangu kutero ndikukuona ni momwe ndera basi. Bapo chaka chino ndi chaka cha madaliso. Yeyi, ine muze kuti tabwera ndi uthenga wabwino. Chaka chino ndi chaka cha madaliso. Kodi manjangu, inu monga landlord muze kuti chaka chino tidya ndalama? Tidye ndalama. Eyetwe bambo tu pa blande panopo ndi pakuzaza munthu chonchi anthu ndipo akuchita kudabwisa kuti anthu inu munali kuti? Akulandira ndalama. Tadikiranitu, kandi ana sukulu amene angomaliza kumene masukuluwa ndiye blande anthu ambiri akufuna malo. Ukatere malo afuna malo monera kuti no masiku ano ngasinkhani izi za ujeni zama ujeni zama ujeni zama book face nkhope ya mabuku kutere kuona kuti akumafondi kufuna manyumba tikutata basi male. Hey. Sinene mwana kuti ndo manyumba wene ali ndi ineyo. Eya. Monse mutu. Eh. Monse mu. Eh. Nyumba zangati. Eh. Zazaza mulibe mu. Palibe somaloso. Ndikuuzani. Idu pamene popo ndi pamene amanena kuti no Mulungu amayika njira pamene panalibe njira. Inu ndipo anthu muzimvesesa malemba, amayika njira pamene panalibe njira. Moti tu alija ni kumachenjera zonsese inu mpaka masamu ngondisiyere manyamanga inu mungondikele pasokolo zonse ndiona kuti ka ndizilulumpha chifukwa Mulungu wandipasa kale ine dongosolo lanu nani kale kuna kusala pasapo ndi munthu amamtu wa munthu. Inu oh yes. Kuna pachita amayi Maria okhatu mmene anena kuti aya chani mwana anangobwera basi kena kuwa mzimu koma azimayi osama afusa apita pili muja kana yambo yemwe pase mwana ndipo sikuza kuti bwana so mwana machibambo acho sonya sanya sazo kati chonchi. Ndipo ah inu pili mene mabwera kuti kufuna mwana kuti ati izi. Amene. Eh, yetu Mulungu amapaka zimene. Ndiye iweyo ano kuti akupasana njira mwayi iwe kuti ubwere kunoko. Ehe, kuti tipange program ya manyumba. Koma zingatheke? Ino Mulungu acho kuika kupasa ndi pamanja tunamba choncho. Zolongosana tibwino nanga. Oh, ndi zimene ndikuuza ndikunena kuti Mulungu akafuna akudalise bambo sikuti umachita kunena kuti chani chani. Even mafusa anthu amene analemera mafusa atakwera mapiri khandi kangati ndi mafusa kuti kapena anali Mose, kapena anali Elisha, kapena anali kapena uja anabwera kuzapasa makobiri. Ayi ndithu amakhala munthu mwana kuti badalisa amene inu landirani receive basi tapaka njanji manja mpaka receive. Chimene chikufunika apapo ndichonena kuti machenjera pa town manimva. Tayankhula nini mukukhangati mukukuluka kuluka. Sindikukuluka inu muli inu ndinu landlord. Ungu Anthu akufuna manyumba nkhani limene inu ndinu landlord ndipo anthu akufuna machani manyumba iye tuba inu tu anthu akutimbira mafoni makamaka mabook mja mabook face mabook face apa macha social media anthu akunena akufuna manyumba ndipo paja si landlord blanta yetu yawirima. Ndinayo. Eh. Ndine landlord. Oh, malemera. Kumasono. Malemera muli mwana. Inde koma sopano nyumba zonse zipanopo. Ehe. Zinaza zakale muli anthu. Eh. Eh? Eh. Nditipanga bwanji pamenepo? Aho. Ndi pamene amanena m'Bible kuti pamene palibe njira Mulungu amayikapo chani njira. Inu mundipangire ndi trust. Ndikukuwuzani ndikuti ndiye makobiri ineyo ndi chimene mungapangire mundisogoze plan yonse ili maita awo. Vuto lachila anthu inu maderera. Chabwino. Maderera. Panga maganizo wawo Eh. koma usapange zopusa Ehe. kuti undipusise ine. No, sizingatheke. Ndikuwuzira. Sizingatheke. Eh. Ndimakana za usiku. Eh, yetu ndithu uje uje byache. Komatu ndetu inetu sinimaziwa iyayi. Inutu muli ndi mayi. Chifukwa tafika pano zimene mje mabwebweta inuyo. Wina simangoyiwala. Inutu malota malota abwino. Fa mabwebweta mabwebweta. Maza kubwebweta mayankhula eh kena ngati mfa mu bukhati magwira ndi zimanga ndifuna dasa. Ah, ine ndi ine ndi izi ndeza kubiya walo. Yeah. Ya chifukwa ndikufa ndikungokuuza ndi zimene mapanga apapo mukugona. Izi zandi obya ndu. So pano chifukwa cha mukugona masana. Chifukwa ndi mapanga apapo takati kuti kugona kunjeni. Usiku kuti wina kugona mbali. Kodi azima magona ulume moza pa wina alisa makhala patikati. Azatu. Ndetakonza nini lijalo. Konza ni bwino zimene aganizazo kuti tione kuti chifukwa ndamazo ndizifunika. Ehe, chifukwa cha ndikunena kuti no inu maso muziyang'ana kwa ndani? Kwa ine. Manimve sesite. Iye tu ine ndamene ndakupange program yonse kuti tani iyende bwanji. Inu za AI maziziwa. Ei, ndingaziziwe. Mwaona. Sipamene ndi pamene ndiberepo pamenepo. Iyayi, inoti musadandaule, ine mundipanga thank you pamapeto pache. Oh. AI Ah. ndikuuza kuti AI Bison Mlelemba. Oh. Oh. Okay. Ndikuuzani. Iya ipanga zakozo. Plan yanu yonse. Koma kuipanga zamasewera ndine. Ehe. Undiziwaso. Iyayi, musadandaule. Ndikuuziratu Iyayi. nizopusa nemakana. Ii, tamverani. Eh, komatu sipatuka katitu. Eh? Pa pa pita kapange zimene. Eh. Kuvala kwa masiku ano. Kaka tigule nyolonyo. Basiso chani. Koma hawa. Petafuna mkazi aziruka sisi. Za ukule bali. Mbona kuoneka yasidwa kumachichelini? Kuni ndajinde kuranga khandura. Bale. Sina kutiliko. Tokutuka ntukunza bale. Ah. Yankolo. Eh, Mukuoneka bwinotu. Mwameta mutu. Maria. Mwameta mutu mukuoneka bwino. Eh. Ah, ananena soro apa. Ura, shoko shoko bore. Orimetetsa bwana. Ah. Eh, manderu nukayamba kwa nyuwani. Eh, kuntchito mafunika mutu zooneka decent. Eh? Kuntchito mutu mafunika zooneka decent osati ngati chigawenga. Namena manimetayo. Ngati chimbayambaya. Decent mwadziwa bwanji kuti decent amanimetayo. Basi nkalete yata. Ni yemwe. Yes. Amari ne decent ukhale decent dada. Koma nokazawa bwana anachionena kuti akuti ndizioneka dzina la ameneyo. Kandi ntchito imene ndikagwira kandi decent iyo. Eh. Mukuoneka bwino basi. Edi. Uyatsamba ulako. Funa ndiphike nsima apa masana pano tidye. Ah ah, ali kuti uje akasangali anti anu. Kulibeko munthu wina aliyense ndabwera ku sukulu ndapeza kopanda munthu. Kwini? Kulibeko munthu wina aliyense imene mabwera sukulu sindinapeze aliyense. Achokapo. Ndikuti achokapo basi zachiziwikire ngati sanapeze. Mwadwala kodi muchilomveka chonchi kwa. Ndangotopa lero. Awa. Zafika zazisiyapo koma nakandikoziwesa nyumba fandi zambiri sindinganakwanisa zikulemera. Zulemeratu. Eh ayi nzabi. Olo uje lusatengera bango. Bango lake lokhwima zedi. Oh. Eh, kodi lu naye soru koma nanchacha bwino. Awatani wanjingayo kapena upanga. Ayi wanjingayo. Ah. Eh ayi. Funika musakeso muchino fora anthu awiri sitingakwanise kuzilowesa zimezi. Ah, awupanga so koma so sizidyedwa customer alipo kale. Ah, ndi bora. Alright. On. Nasoko uyu. Alo. Ah, iwe iwe, nakuuza kale usamandiimbire, usamandiimbire, sinimakufuna tuinetu koma ndikakamiza bwanji. Iya, sapange makani palibe zine ine akazi wanu anandikwana jeni iwe anandikwana, osati iwewe. Iye unisokoneza, usanisokoneze, usanisokoneze maganizo, uzandipasa ngozitu. Ayi, usasandimbireso, sindikufuna, osandikakamiza. Ah, zopusa eti. Ayi, usazambireso, ine akazanga andikwana amene ndinawo. Abale, azimene kuba ziziona. Ndiye mupano chokunkala cho chinasoko. Koma ndendipita kumva kukondedwa. Ayo mani. Koma inu anthu amasintha eh? Eh. Eh, ayi, ndisanameni koma ndendipita kumva kukoma. Mamuna kusintha chocha. Eish. Ayi. Kukoma tikopsa. Ha. Bajani. Hello. Hey. Nasoko. Hey, ine jambo. Hey. Nakoti nikupepesa kuti iyi. Nyumba muyo, please. Siri kapena ndamachita za iwe koma kuti chini asaitani asaikule yayi. Chifukwa iyo ndimukunda ndisona. Ndiye kuti mubwere ndisumwansanga. Kuno kuzizira tu. Ndikusowani. Kukuzizira ndeli pake nesilimata kuyasamba wala ndabwera nditera pakutentha ine please. Eh. Koma chimene ndikufuna ndikuuze kuti promise kuti mukabwera kuno iyi musapange behave. Chifukwa sindifuna kuti atisokonozo atatitoleso mwakati mwakati. Eh? Eh, mubwere ndithu. Ndikupa kuzizira ine. Okay? Echera nyonjo. Ya. Siko ngombi. Ndimakukonda. Eh? All right, stop. Hi, how are you? Hi, I'm fine. Long time. Yes, long time indeed. No, Queens, where's Queens? I was trying to call her, but her phone is off. She's two days I'm calling her. She's not answering my call. Her phone is off. Like, how long you have been trying my number? I think I'm trying since 2 days. Really? Yeah, I was worried, so that's why I came. Let me try it again, please. See, the phone is off. I was trying. I was But trying. at this point, I have no idea because when I was coming from school, I didn't find her here. So I When don't did know you what When did you saw her first time? Last time? She was here. Yesterday night we were together, and when I was going to school, she was around. But I don't know if you said Kuri, you tried her number for 2 days and it cannot be reached. I don't know what's going on. That's why I was suggesting saying that it may be network issues or what. So you can also try it again, and you have tried it here. It's Not still going off. Yeah, Hope it's she's still not fine. actually going through. So, okay, if you don't mind, you can wait for her. Yeah, I'll wait for her. You wait, right? Yeah. Okay. So, Teresa? you have this. Sir. Abana kuno. Ah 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 ah. Blessing is like ready for. Ah, my brother, come. Oh oh, the Lord is good. The good is the Lord. Yeah. We say the Lord is good all the time, and all the time, the good is Lord. Hey. Remember what time we talk? We talk about you and me becoming fish and the fish people. In the Bible, there is the fish. Oh yeah, yeah, yeah. Yeah, so you and me, we should be like fishermen and we fish people. Huh? Like Moses in the mountain. Eh? So you remember last time we said, no, you and me, we should form ministry. Huh? We should minister and take people, their hearts, and put them up there in the heaven. No, I do the business. Uh-huh. I don't do business. No, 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 no. My brother, for you to make a business, business is God. You cannot do business without God. I'm telling you. You will see how plenty. God is going to bless us in plenty. Delila, nawe tukamba za Mulungu apa. Hey. Delila. Yevura kuti chani kuyapo ndi mtu Brother, we are going to ship people, huh? Like gods. Shadabu, let's get it. Ya ndanu sikuti bwa kwa kanisa Mulungu apa. Let's get it. Ukutoka kusapembera. Oh, kutamika eti. Mutenga nazo zitoko za Malawi zimene mwambo zipita. So chitoko cha mzungu ndi unzanu, sindiza kuti pata tuke chani. Samaria. Next on Jangu Comedy Series. Hey! Ndichani kodi chimakulepheresa kupemphera, ndinyanga kodi zimakulepheresa kupemphera. Ndichani kodi chimakulepheresa kupemphera, ndinyanga kodi. Iwe Satana. It's important. No, it's fine. As it is, I want to talk to you. Oh, he's a visitor. Shogo, Shogo. Yes, yes. Remember your name. Yes, yes. Ndikungokufunsa muri mupanga zodani ndemsako Palibe kwali kuti zimisaya kufuna kweni ndompeza kuti kweni kuti ngati wakhala kumimba yafonesa kumupeza. Ndi apa pani namuzo zenene kuti ngati asakuthamangira china chilichonse akhuza kukhala mudikirire. Moriwo zimene ukulankhulapa uganiza kuti ine mwana Kupemphera, elikimeza zimakulepera kupemphera. Ndinyanga kodi zimakulepesa kupemphera. Oh, sorry, sorry. Omulere. Ibadaliso.